Kas suurem sisseränne võiks olla Eesti rahvastiku probleemide lahenduseks? Kõik teavad hästi, et Eesti rahvaarv väheneb ja rahvastik vananeb. Viimasel ajal on hakatud rääkima sellest, et üheks leevenduseks nendele probleemidele ja võib-olla isegi lahenduseks võiks olla suurem sisseränne. Kuidas siis on? Kas suurem sisseränne on lahenduseks Eesti rahvastiku probleemidele? Vananemise puhul sõltub vastus sellest, kui pikka ajahorisonti vaadata. Lühemaajaliselt võib vananemist tõepoolest sisserände abil tõhusalt pidurdada. Pikemas vaates see strateegia aga ei toimi, sellepärast et ka sisserändajad saavad iga aastaga ühe aasta võrra vanemaks ja paarikümne aasta pärast tuleb neilegi hakata pensioni maksma. Seda argumenti kinnitab ka Eesti kogemus Nõukogude aegse sisserändega, samuti rahvastiku prognoosid, mis on tehtud teiste rände toel kasvavate riikide kohta. Selle jutu mõte ei ole siiski sisserände vastustamine, vaid tähelepanu pööramine sellele, et ühiskonna kestlikust teenivad strateegiad peaksid olema hoopis mitmekesisemad.